nasze szczęście, że porósł 11 wespół ze Sztowara Treflamy. Jesteśmy organizatorem tego konkursu Aktywne Kaszuby, gdzie przybywamy patrona roku, który jest w Zrzeszeniu Kaszebsko-Pomorskim. Latus jest to Róża Ostrowska i ten Bedeker, który Łena wespół z Izabelą Trojanowską napisały. Łen był takim tematem, aby te prace nawiązywały do tego, jakie piękne są nasze kaszeby, bo to on zawierał, ale przede wszystkim my widzimy, że prawie co dregu szkła jedzy są obecne. Przejęła roczba nasza, wysłale pracę, je tu prawie 500 są cudzecy i tak jeśli my to są te dni jednote, bo to już nie jest jeden dzień, to my ta jednota tu w tej hale widzimy, jak my śpiewamy hymn kaszebski, jak razem kibicujemy żółto-czarnym sportowcom i myślę, że ludzecy jest to frajda, bo Łeni tutaj i sportowo, i są atrakcje Kaszebska Olimpiada, mogą popróbce wiele wynieść, a też zobaczyć wiele ich je popróbce, które się uczą języka kaszebskiego. Piękna sprawa. To jest czwarty raz, że my tu jesteśmy. Atmosfera jest bardzo gorąca. My chcemy być jedno razem z Kasiebama. Wczoraj był dzień jednoty Kasiebów, to jest bardzo ważny dzień dla nas. I my zresztą gdybym jedno, żeby achnąć te Kasiebę, to musi nas być wiele. A tu jest nas wiele. Tu jest nas bardzo wiele. Jo, tymu my to robimy, my się integrujemy, wszyscy razem jesteśmy. A jak wiele Na was tu Pipinie. przyjechało ze Swyżu? Ze Swyży nas jest tu dziś 25 dzieci, bo to jest taki starszy karno peżna. Te młodsi pojadą na drugi rok i tak my się to organizujemy. Jak to wam tu widy? Bardzo dobrze. Bardzo fajnie? A który to jest rys, jak wa tu jest? Trzeci. Nie darzy, bo że tu pomie dwa pierwsze prace w jakich kategoriach, no i przede wszystkim za co te pierwsze prace? To było za pracę piwan, a druga była questu w Tadeusza Judy w Lizaka. Szkoły to są pewno bardzo dumne z uczennic. Bardzo dumni jesteśmy z obu dziewczynek. One swój talent pokazują już od wielu lat. To już jest kolejny konkurs, który wygrywają. Także jesteśmy wszyscy bardzo dumni z dziewczynek. W tym roku był ogromny problem, jeśli chodzi o wytypowanie 3 prac, które mogliśmy wysłać. Z roku na rok uczniowie starają się coraz bardziej. Ich prace są przepiękne, przemyślane. Jestem z nich bardzo dumna.